Καλώ στο βήμα τον έντιμο βουλευτή και δήμαρχο της Κομ-Λαβίλ, κύριο Γκί Ζωφρουά, για να απευθύνει χαιρετισμό. J'appelle Monsieur Guy Geoffroy, maire député de Comble-la-Ville et membre du Parlement de France, pour adresser sa salutation. Monsieur le maire de Dali, cher Léontios. Κύριε Δήμαρχε του Ιδαλίου, αγαπητέ Λεόντε. Madame la conseillère culturelle de notre ambassade de France à Nicosie. Αγαπητή κυρία σύμβουλος της Γαλλικής Πρεσβείας στην Λευκοσία. Mesdames et messieurs les élus de nos deux communes. Κυρίες και κύριοι και αξιότιμοι των δύο πόλεων. Messieurs les présidents de nos associations, supports et acteurs essentiels de notre jumelage. Αγαπητέ πρόεδρε του συνδέσμου που υποστήριξε αυτή την δημοποίηση. Chers amis de Dali, chers amis de Comble-la-Ville. Αγαπητοί φίλοι του Ιδαλίου και φίλοι της Κομble-la-Ville. Pouvions-nous rêver d'un endroit plus symbolique pour évoquer ensemble nos 30 ans d'amitié? Μπορούσαμε άραγε να σκεφτούμε ένα μέρος πιο συμβολικό για να γιορτάσουμε 30 χρόνια της δημοποίησης. Un lycée est un lieu de formation, et c'est également un lieu d'avenir, donc c'est un lieu d'espoir. Ένα λύκειο είναι ένα μέρος όπου ο κόσμος μορφώνεται, αλλά είναι ένα μέρος το οποίο είναι το μέλλον και είναι ένα μέρος που φέρνει ελπίδα. Et nous qui portons aujourd'hui le flambeau de notre amitié, de notre combat, nous pouvons être fiers d'être prêts à le transmettre à ceux qui, ici, reçoivent leur formation pour préparer leur avenir. Εμείς που κουβαλάμε αυτή τη φλόγα του αγώνα που κάνουμε, θα μπορέσουμε να είμαστε περήφανοι να τον παραδώσουμε στους νέους οι οποίοι μαθαίνουν. Depuis 30 ans, beaucoup de choses, ceci vient d'être dit, ont été réalisées. Μέσα στα 30 χρόνια πολλά πράγματα έχουν γίνει. Mais tout ce qui s'est produit n'aurait pas pu se produire si nous n'avions pas eu les fondateurs. Ό,τι έγινε δεν θα μπορούσε να γίνει εάν δεν υπήρχαν αυτοί οι πρώτοι θεμελιωτές αυτής της δημοποίησης. Je voudrais tous les saluer en leur adressant le remerciement nécessairement ému que nous leur devons. Θα ήθελα να τους χαιρετήσω όλους, απευθύνοντάς τους ένα χαιρετισμό εκ βάθους καρδίας. Je voudrais saluer tous les maires successifs de Dali et plus particulièrement, parce que je les ai connus, ceux qui, durant les 15 dernières années, ont présidé aux destinées de cette commune. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους δημάρχους οι οποίοι διαδέχτηκαν ο ένας τον άλλο και ειδικά τα 15 τελευταία χρόνια, γιατί είχα την ευκαιρία να τους γνωρίσω προσωπικά. Je salue tout particulièrement Madame Groutas, dont l'époux était notre ami et qui souvent nous accueillit et que nous eûmes souvent le plaisir d'accueillir à Comble-la-Ville. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ειδικά την κυρία Γρούτα, η οποία όποτε έρθουμε μας υποδέχεται εγκάρδια. Je voudrais également avoir une pensée amicale pour Nikos Nicolaou, qui était le maire de Dali lorsque je suis devenu maire de Comble-la-Ville. Θα ήθελα να απευθύνω επίσης ένα χαιρετισμό φιλικό στον Νίκο Νικολάου, ο οποίος έγινε δήμαρχος του Ιδαλίου όταν εγώ έγινα δήμαρχος της Κομble-la-Ville. Et une fois de plus,
mon amitié et mon affection à mon ami Léontios. Και για μια φορά ακόμα την φιλία μου για τον αγαπητό μου φίλο Λέοντιο. Mais je ne veux pas non plus oublier les maires successifs de Comble-la-Ville qui ont fondé, accompagné et donné du sens à ce jumelage. Δεν θέλω όμως να ξεχάσω, να παραλείψω τους διαδοχικούς δημάρχους της Comble-la-Ville, οι οποίοι προσφέρουν για αυτή τη δημοποίηση. Alain Vivien, tout d'abord, qui, maire de cette commune et député de Seine-et-Marne, décida de proposer ce pari un peu fou d'unir nos réflexions, nos amitiés et presque nos destins. Τον κύριο Alain Vivien, ο οποίος σαν δήμαρχος πίστεψε σε αυτό το στοίχημα, το να φτιάξουμε κάτι και να το κρατήσουμε. Claude Sapin, ensuite, qui lui succéda, et dont je sais, pour l'avoir déjà côtoyé à cette époque, qu'il fit le maximum pour donner du sens et donner de la vie à ce jumelage. Claude Sapin. Claude Sapin, ο οποίος επίσης διαδέχτηκε τον προηγούμενο. Παρέλειψα να πω ότι ήταν επίσης βουλευτής του Μάγνα. Και ο οποίος Claude Sapin διαδέχτηκε τον προηγούμενο και επίσης αγκάλιασε αυτή την επιτροπή, το θεσμό. Ce jumelage, cela a été dit avant moi, est riche de son histoire, de sa diversité et de la qualité des échanges qui en sont nés. Αυτή η δημοποίηση είναι πλούσια για την ποιότητα και το περιεχόμενο που έχει προσφέρει. Ναι. Mais il est aussi, et je dirais surtout, fort et puissant de son engagement politique. Αλλά είναι επίσης, θα μπορούσα να πω, πολύ δυνατό η πολιτική δέσμευση. Της πλευράς πολιτικής δέσμευσης. Que deux communes et leurs habitants décident ensemble d'adresser un message aux gouvernants du monde n'est pas banal. Και η οποία είναι υπέρ του στόχου σας, ναι. Il n'est pas tolérable dans le monde de 2009, dans l'Europe du début du XXIe siècle, qu'un pays membre de l'Union européenne soit encore partiellement sous le joug d'une puissance étrangère. Είναι απαράδεκτο και αδιανόητο το 2009 σήμερα μια χώρα η οποία είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να είναι κάτω από μια ξένη δύναμη χωρισμένη. C'est pourquoi il ne faut pas relâcher le combat. Γι' αυτό δεν πρέπει να εγκαταλείψουμε τον αγώνα. Et c'est pourquoi il faut avoir l'espoir chevillé au corps. Il faut avoir l'espoir chevillé au corps. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε την ελπίδα, να είμαστε αρματωμένοι με την ελπίδα. Dans les nombreux jumelages qu'a signé la commune de Comble-la-Ville, il y en avait deux bien particuliers. Στις διάφορες επιτροπές της δημοποίησης της Comble-la-Ville είχε μία η οποία ήταν ιδιαίτερη. Le premier fut signé en 1968 avec une commune allemande qui se trouvait sur le rideau de fer, le mur de la honte. Η πρώτη δημοποίηση είχε να κάνει με ένα γερμανικό δήμο, ο οποίος ήταν μπροστά, ήταν χωρισμένος από το τείχος του Βερολίνου. Le deuxième
signé en 1978, nous a rapprochés d'une commune située sur ce que l'on appelle la ligne verte, qui n'en est pas moins à son niveau également la ligne de la honte. Η δεύτερη έχει να κάνει με ένα δήμο, ο οποίος είναι τοποθετημένος σε μια πράσινη γραμμή, η οποία έχει να κάνει με τον αγώνα μας. Après beaucoup d'efforts, beaucoup de drames, beaucoup de patience, le mur de la honte est tombé à l'est du continent européen. Μετά από πολλή αγώνα, δράμα και θλίψη, στιγμές θλίψης, αυτός το τείχος έπεσε. Ce qui s'est produit en Allemagne et partout en Europe de l'Est se produira un jour ici, à Chypre. Αυτό που έγινε στη Γερμανία και γενικά σε όλη την Ανατολική Ευρώπη θα γίνει μία μέρα και στην Κύπρο. Un jour ici aussi, sur cette belle île d'Aphrodite. Μία μέρα και σε αυτό το νησί, σε αυτό το ωραίο νησί της Αφροδίτης. Les communautés chypriotes grecques et turcs vivront à nouveau ensemble et en harmonie. Οι κοινότητες των Ελλήνων και των Τούρκων θα ζουν μαζί με αρμονία. C'est le vœu que je forme, c'est le combat que nous menons. Continuons à mener ce combat pour que notre vœu devienne réalité. Είναι η ευχή που δίνω και ο αγώνας που κάνουμε, εντάξει, για να υλοποιηθεί αυτή η ευχή. Merci aux fondateurs du jumelage, merci à tous ceux qui l'ont fait vivre et qui le feront vivre encore, et longue vie à notre amitié, et longue vie à votre beau pays, bientôt, j'en suis sûr, réunifié et vivante en paix. Ευχαριστώ όλους και εύχομαι μακροζωία σε αυτή την ωραία χώρα που ελπίζω σύντομα να είναι ενωμένη. Vive la France et vive la République de Chypre. Zito Irlanda.